ja, dit is quote. Letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Kulturu TV, Alstan Sanayang is signing in en vandaag zijn we weer op bezoek bij de heren Pansa Nanga Stephen. Stifo Nanga Pansa. We hebben ze gehad in onze eerste aflevering. En ja, hoe is de reactie voor de man? Ja, twee senioren burgers sa een mening isabi toch omtrent het beleid in Suriname. We gaan ietsje verder. We hadden beloofd dat we na een week of twee terug zouden komen. We na 2 weken sa de heer Stephen Fayefiri in de 2 weken samsa. Je viert tak een verlichting kong. We gaan direct met de deur in huis vallen. Uyere tak akurs bosaka. Isabi to Brunswick bosaka ushi amalom sa de cambio. Usually asan seki if tak akurs drop. Nou, samen met Balwadi, dus is dat Stephen Ba. Als aan samen Brunswick doet dat, hè, tak akurs saka, en saka zo, weet je. In produceren dat we akurs kan saka, maar gewoon zo akurs no saka is, no akurs na bijna 2800. Unek chima de ja ze if na kik de mai teki, en we vallen voor de kerk. Tak de ma na show de mai meki. Mek de man de erste one asana for like feel no isabi to. Asa nego so. Asa esuku steng, but is moya war, maar konkling na follow. Want zij doen we pina follow no tanga no amete elaka des akus ne saka no se via tanga no samen sija. Akus ne saka. Ja. Je de geluiden zo een beetje te pastrati. Isabi, Miwam ileg desma uit Iva, want hier zo lees je de ma etakia, stranasma, de ma moesje pisma furu in a winkri, isabi sma e community kort, je mit desan dat hij ook doet na winkri. Aan bigisma wan, chilingen zelf toe. Chilingen met jou winkri, chilingen met jou winkri man. Bepaalde bieden met lijfsta. Jong op chilling 67 ITR, dat is staat gewoon en begin gewoon veel voor me heb ik voor me. Isabi, maar veel jammer, isabi toch. Die komt chiwan en sheng, die jong 5 ouders het doen. Hij chun net die man dat zet het. Dat was gewoon faithful. Aan de kant toch, dat is een model. Dat is een model voor de keren toe voor de konde. If you know pap one konde, daar kon ik van moest draaien. Snap je toch? Hoe kan ik het draaien in een konde voor de bepaalde sani. Maar de man had ook een systeem dat hij. Snap je toch? De man kan creëren om ook sanja in een konde, maar de man doet dat zelfs niet. Ik de man teka monen ja no mo. Snap je toch? Luko, wat ik vanuit no denono. Creëer model. Je moet pela bij aanzoen. Creëer een fabriek baka. Sugru. Sinas, plan sinas, ananas. Dus aan het begin plan, maar we hebben next. Sabi je toch? We fokken op we. We maken bijna 10 hectare, dan maak 60 kou in en mo. Dafa, aan de kant doen aan bouw dat pe. If na 200, if na 50 hectare, sinas we plannen, we creëren ook man, maar we plannen. We paiden man. Zo kan creëren, amonikan saka, u kan changonika, sabi je toch? Ja. We gaan direct naar de heer Pansa. De heer Pansa die ook toe voor apartheid is. De heer Pansa, tegen de Sandisi. We moeten meer produceren. We zien recentelijk, want toen Haitian beko inakondre, want de man vindt dat Saranamang, ja, minotak lesi furoko, maar moeilijk voor vindt Saranamang furoko. Sana je mening dat papi story dat hij. Je ziet dat na aliti de man taki. No, voor welke mensen. Fafunu, ay ghetto boy takang yo stress sa fasande ay to me bara las ma wan shoot odi blessi odi ay to mamde ay mide ay atori se aksimi yatak dus dan men shit tak nu de tok afas fa de ma esha volk tok agestek de ma e handel nga volk de ma eteka volk dat geestelijk in een soort moderne systeem, de maar een handel aan afvallen van kondre. Dus men aan jou, dus de maar ik gebruik unu in een kondre, lekwang voorstens laptop, de maar handel aan unu in model. Im lukunu de pede mango, atori say tak serana ma ulesi serana ma no lesi, uno lesi fo ya one de biggest ma funu, so committee talk. We be shitaki na 5 euro nga 6 euro 4 euro mus de mating dus maar ik wa opogwa roko maar dat of je neem ik weer gelegenheid dat is ik dus maar van kondre lesi maar uno lesi
Maar we hebben gelegenheid nog dit tak eigenlijk voor zit eigenlijk van Victoria bij de zo sta Patamaka bij de zo pedema bij Mexico bij de is dat weet toch? Maar de staan dat nog de dat vanzelf ook is de kusrana ma u lesi ma uno lesi lu komen strana chi apps boom tranga score papira e waka e drai e lontu desma wa uroko desma wa uroko ma uroko no degi desma no de sang ifere dus me wango ta wa pistori usaya nanga santo kitok even tok e pression ano van fasimetak so committee ma mile kwan get to tok press asan se do tok press sa I do da pe tok ai yule kwan president ino do en boom da moro betre ibe longo ibe go tap van voetbalveld van Brunswijk be go tap van voetbalveld go play on voetbal da moro betre want asan se do da pe be na serefi tok ama miga so Stefan temi tak boke ama na wa artist ale kwa artist ama gwa tap pa podium boke bawanda se de kep sa wandang ubeka bonk batrawat a artist de singi bung ubeka bonk watra na de sango wandang isabi tok wandang na trutora mataki amang afat fa maka drake finale kwa artist amaka drake refi what you know kan ko tap one podium pegato anga de amasa met de man kan atra opsiere want asan fusaya sa santoki le fa sisra na mayong presyon le faye shi le fa ama eshimina nga justiko Aqui não. against the Olha, não, die is maar best stak toch? Die is maar best stak. Nooit allemaal zo'n invest. Mijn vrienden zo jammer. Is dat niet toch? Dat ik op een podium, ik kwam president. Maar zit ik nog een president worden. Misschien ik gewoon artiest op een podium doen op het moment dat hij. Is dat niet toch? Mijn vrienden jongen, daarvoor bij kwast staat hij. Nooit allemaal zo'n invest. Dat ik op een podium, go me gi, no man, mijn vrienden go voor een president voor kon allemaal give voor papa kon daar. Ama stepi gimi, sabi tok. Ama se fa du ama ka idee kan na mama, mino sabi ala. Dus apisenja met kring santo ki president pa kon isi, papa kon isi ala. No. You kan do so asani. Wis mino gwa score of mino kon man. Maar me sak mino ko e cha ane president voor titel. Imba hoeng. Inam su go suma eng. Dus kan ama cha ane ma ane plak na ngawang. Ne fa do tabete a primeira finda que amane pasta pastu vem pe da deve ser mais no dessa sa model sa rola deve ser santo que já no ano bom so tak man da ta fal basta inodiko ta passati ko lugu tak nga follow de ko podium pessoa faz demande a follow bebe galo que deve sayang ja maar de so even tak no anero ko sabi toch. Maar je jere ook toe, ik ben voorzichtig met mijn woorden, maar hij is ook uitgejouwd. Isabi toch, dus je denkt, de filmpjes op social media, dan gaan die alle den koskosi. Isabi toch, van je bent een boodschap sa amangi a people drapen tapa podium, pansa fosi. Dus hij denkt is no de boskopu fama sama ikon apet tapa fama ko tapa podium toch. No de boskopu fama ne euroko. Uno danga buslag no de tuwa yere no na swipe. Uno wandiere de so taki da tu guentere takik ba taki ne ta agestek tita kwa santok ano makat mi moro wisi dry mi mata pom dat na taki dus taki so yere batok uno wa yere taki moro uwan shinango ai dat uwan shinango ai en asan sama denk if do tok pret mo bige warsko wi a mensa handel systeem desandi Holland mus bige luku mo bige bar Holland in a system disi make de luku na nga santo ki na nga mesa handle system wan de mang no de in Holland te make bari tok e bar fusra na tok ma no de di santo ki de basic na nga mesa handle in one model asan fu en nga saya no de tok mile kwan get to yere mot tegu ele kere tak man isap sanga udu da pe boy sa we fa we make group che firi tak against like wanted one dang no against the press talk ye go ome kondre ye go sukusma ine bau oso press isa next ine do press ine bau oso ine bau ni te so pas the next ino do ma ye go sukutori fu go tekisma chako ina kondre no ma ine bau talk press of je bent bouw eten de be kan go tekis macha compres me op tak des ma sen desandi me mek iere me wan dan
Mi schrift tanga la stok da me shime me kiri in mi schrift ma di watra ne lo nam ai. So mi schrift ta gado mino musuf abab a gudu fu agoron tapu. Mek mi sa feni ko nu kondre gado. Dat mi wan omdat die me shitaki omen dusun millions ma demandis epina. Isa bom mes ma dat doro si kondre fu komputa nasra nambaka. Ma je go tekis ma konte des ma dat kompe des mo tantap de ouro de des ma ko libin de kondre. No ma pres a mensen handel fi me kolan bige luku asansa yunanga saya de beisa kwando. Want ya yunanga saya no de beisa bu ina kondre of na sang uandu ma me elis utekenen puru. Me elisa uandu en a system tok pres imo wap wan di bauta be bige tek de aitan ko fa de karon in assemblea be de meki bari tak de matek money nanga de sa tito pres me bige wasko asansa yunanga saya ding takodo ano uro ko eninaf go tek no watra follow kompot ina kondre u de konuk ba ine junya ine judringi se go tek is ma kompot moro no espans pa ma kondre da be ti tek des ma ko ino cha des ma go on boss bigi busi na po kiring ba pe u dis standard da pe go gi des ma mata tek Pau de isabi tok pret ma gi Stefan Abrawat tembe dam ede bige weri tok wan mino wan tak bi ede weri wanda me si de system sa press e go fa press e char e handle na nga follow ama e sha follow le kwa lek ama e handle nga unu da de guduma e gudu da upoti wan e fuck up e gwe no mo anom de soluku blon serefi Ja, mensen om de gemoederen zijn een beetje verhit, maar we kunnen dat begrijpen. Steven. Wansani sa epsa nuno de Steve, je ziet dat op een bepaald moment, als aan egers like ja, een soort schaarste ikon isabito a koers op ontwikkeling ta boom voor sani je ziet dat a Mills Refi isabito Fernandes isabi de manoman producer abrede want a mil ne kong isabi walo so sani epsa ina kondre a criminaliteit isabito sa dus eigenlijk ina one word to give a verruwing in a criminaliteit want na klaar ligt de dag de ma etekisani isabi efu bigi na nga askarsta sande isabi pe iden kasane gomes met de maas neem ik de huiswerk dat ding is niet moeilijk sabi toch if de maas wil ook we van assistemus go toch suku sa una fura sabi toch maar mijn vriend aqui alle kees na no alle kuna assistent go belong no de chima no no manya no te baka na mes na pingire asante kung baka ano mak de success no wis de fetin Ocarina of Pe mo o lokasi mus de puka fena mo bunko pu baka gaya na dia tu ka fena u kasitanga kana of pa um pouco sabe mas afas fa de mais tem com me fena aqui de mais com no actor no mais com next no na sama bolo no da tepsa no sabe to uma piscina com um podium e go lacher taki o situang com Messi o Haitian com se passa isso é um conta aqui da nacionalmente nacionalmente olhe como é diri tudo como é diri asa como é diri tá sama itu tá mete itu ada que iniciar mete guerra de mas se me man gire man no pen boy sabe to mas o acta mais faz mais bang a follow to for me me com o Salman me can sa entender olo sabe to mas me conhece man baka de chuan sabe de uruan me fez jamar tu vou colocar lá na conhece você para sani mas man não durati. Ja, true. En van je tak voor a criminaliteit, a verruwing en het is na extra verruwing, hè? Je vindt dat beleid zwakitap, je spul. Dat na model, dat kunnen we Piet Bos mij hoef man no. Piet Bos mij hoef no. Dus men maar sap say omdat ang keer de man. Ja. Ang keer de man. Sama sabi to, maar wat ik denk als if ik kwas na you kan so take my kan gwetu. Maar me vind yung uma hora a quem na quem me assistindo com ela mas tem um ano beleso tinha que ano beleso quando me fez bauta of NDP não me money mas não mais do no talk a presidente go to bad day next amanhã chakong e eleição next ine chakong ano kan tok man da fala que pina jaso ano kan asan como diri ano kan tok man des me kama dai boto if amon se tá com isso na chest the big grong sande no talk me kama big plani o me hectare dois aqui o produzir baka 100%. Sani,
pasa, if we go tapwan Tory, eigenlijk staan vinden plaats ook de afgelopen periode. Dat je ziet dat de president bij de echt bevriend naar een president voor Guyana. Isabi to matidede as ane gerslik de man de iwan soort war. Isabi en dat draait allemaal omtrent de visvergunningen. Isabi de man voor Guyana takiret, die de man beko op bezoek pas die verkiezing bij de dat u beloof uno. Isabi de man kon een harde bewijzen, maar strana etaki. No, uno beloof niks. Isabi, hoe je een uitspraak ook te voor vice-president voor Guyana. Tak amang geven aan tak seranang na corrupt kondre en tap seranang you naman bouw. Kortom, Suriname is niet te vertrouwen. Want if you give me your word toe, dan tantap je woord toe. Isabi, amang geven ook toe aan tak aka opgevolgen ook toe. Te I go about alla de investeerders sa ik moto janu de, I go investeer in Guyana. Lek seranama. Isabi, fa you bevind de uitspraken dat hij. Dus, Nang proces. dus dan met takitok press talk. Dus ina man srefita mai waka kontok de sitak amana no Australia van pres. Want jullie kon man sa de tapa a sang de tapa strati wan press na waka man ana of complete tak ai ina wan kuku. Press ano wan kuku. Plus nya ome watra ome sula press abra. Dus dat press ook go denk ik go de ma ano alama lop te ko dat spotu. So my Texan suar. Igo wikama inwa tori no da ai igo wikama da no iwan blanca man. La sai den kama de la man be tak yongo ala yari mi kan puru kan de 10 million a ina investeer me. Da sai den kama do yanga mo fasi wat igo wikama inwa tori maar no ino konta patori. Press nom go wiki dat met takitok press talk dus da bepaalde sani tok ageslik jongen na mi bem tromi adviseur of Stefanere. Da kan de wanda kan de meshi tak ai wanda. No, am de sansa je doe de stap officer teken een klop na nga san fa kondre. Dus te yo doe de san niet toch, want Ghana na letina tori. Wat wist man I tak about dat him no one more, dat is tak him de. Na taku taki, uno tet no one papira tori. Dus da Ghana na rustig, am rustig, zei de mek anotegi, pres tak jongo, zei denke sa, moro ka officiere. Maar dat zei denke sa mogi tigri no naki ede. Zei de mek enoko. Want tigri na want Tori ook toe sa tupad draait de maar stella vraag dat hij amano mangi antwoord toch? Want ik bedoel van als je een samenwerking gaat beginnen dat isap tak wa urusoro de ete wa urusoro da i mus maluka urusoro fosi toch? Want if a urusoro dat no dresi da dus dat na true. Wat of a urusoro no betre da fa ukang wandang Uanga de ma aptaki fu an gorompe de ma geslek de ma play gang sorgyono te ku presipe no af de man man tak nek ada no da you ego no fu go se tratoranga de ma de saptak ai I ap ome san na de mangba dat tranga da la stati go se toranga de ma da kande ina next en afisino kasranang No, fisiskas, no. fisino kasranang say de mek press no konanga wa ide na srana taki. Zij denken sa, mosuku want to boy want to maner jasranang, pot de matap training, luku bij visi boto, make up visi bige kong. Dat wees je tak press de goed bezig. Maar de soort tori dat je toch press, dat men sorry toch dat press, a tori dat zij go zet toch na you anu kondre tori. Dis agestek me pursra na disi. Mek adef you nanga you family nanga you kasentaki mi wango set visitori mi nanga mi family set so ansani no kotak na kondre sani go set tap de model lati. Dat met takuno wa yere buslag moro na swai pie with free musen na kitak ai we sitak ai asane waka isa fata. Okay, Steve, sana you meaning tapatori di sidan atori fu Guyana. Lugo, if the man type business na Guyana, sabi talk, the man was atoy na kudo, no? Nagpapansa taki, de man, de rustig, sabi talk. Dus, minabili, des, a minister fu al Filipino, na mate go atoy do. Ja do. Dus na mata from mu, da, nagpa-apisi na taki was tayo komisi op, bakwan na maso komisi na estalop. Tamang go, ono sukatoy, bakwan, yung komisi pa mang, nasusumasa no tama ko, play, taki yung hostel komisi op. Dus nu denk ik, if I on fire, at the man who said my door, sabi to ma, if a minister take on to his sumar, kung may kuha money, na mamluku sa amdo. Ja. Ang belangrijke vraag, Oli even in Suriname.
de heer Brunswijk betakta pe masa meeting, want asan gerslik na masa meeting sani udik ba partij politiek isabi to verkiezing tinge dorog ba da makifa antakire no. Mataki yere no melis mitega president kusir wa ulo isabitok wa ulo fu oli isabitok na nga monidad dawe pusengo gide social swakere na nga de pinasma yude insa nga de uitspraken dati. Lugo oli de kula kuseri. Isa fat sa may bodul tok. Lugo ja, wele oli de ma une fe next year. Yeah. Oli walok tu, fire walok tu. Mo de ya president to, wa sanin do to pakas bomb. Makakas bom kon feedback dai ka dan no kana ka on plof no. Yeah. Wanda me fena ki on if holiday do pinaja ba bata oli by 100 SAD. Diskuta oli diri, nya oli diri mo okay, nya oli mo di mo gasoline sabi dok. Yeah. Da oli de jagbad, kon nit fen tu dok. Kon nit fen kon de bigi set sani minanga mas una foto ko bay astagus guwa moni alam Ja. alam ko so mo ni start. Mas start na go next. Award fa kondre So abi, giswap chimoni kung one well bitu min pai balas min paiso. Mana next minute kisi. Mi wam se pai no mo. To ako ne bigi ukanya alama ka libija, alama ka nyang. Mana wani, de ma wanya, alama de ma wanya. De bote de sma kuno was tambaka talk. Ushi de enemy talk. Sabe fight NDP. Ushi alama ushi de ma konfino talk. No de ma konfino is de enemy. Dus fuwani aki de mga baka daw so te kuno o sungo ila mal wana mana sum na masa kono eso de fesi sa alamati ekini de fesi na so enemy un lugbo nga mati na so enemy la pe betaken Yama. Okay, efe gop chimoro fara. De heer Pansa, fos ugo tapa afrak sana you meaning tapaturi dati sa Brunswijk etakitak moro betre usir wan peti da tenminste saranay kiswamoni you de insa nga de uitspraken dati. Dus mina kutaki kande mi familia wana waselma mina wama seri. Isa fatok da kande gira ilmi da kande mi bo ser wan de petiere. Wanta fa oli def seri ko seri wanda kondrem drai bugi so ma we kibreng. Uno ma kibra olita asan sa Brunswijk sitak bung mino kori Brunswijk bung omdat a oli sa we seri akadre wansan ite ina kondre of our fabrik de mobile sabi poti na kondre tak lukuna na sa we puro ere isa fatok sa ufeni sa fatok masay din ke sa ook tutok in de sot story di sitaw megdemang de sitaki usra na mang tok umakirak nga una ide tugos dong bana susamoni so unu sakawawe we wanshi omoni le fa atori fa oli posiso sande ma so etagato das usap tag bakawa antalyari ubige pot yung boy tap training u tek mandas no so pai de in boy talang ko uno srefuro ko a oli mek uno tek trama no ma a investir tok na wo seri ya tok mada une mek de sot moiti datif pot wan tu mana training dus tugo tok na so teki dus no de tok mo tegi era no de no wan trama mino sitak mi kan pot wan trama da dasesra na kombum mine fotro no amanu no de dus de takif de man dus atori say tagya about a litori ya Brunswijk leti. Ja. Oké, terwijl ik op Chimoro Fara, we horen tap VP Brunswijk. Je ziet dat wap ching. Seke bij de drape in de achterland. Isabi toch, we gaan het houden uno kardens, maar nou een fascisa no fiti, dus we noemen ze gewoon binnenlandbewoners. Isabi toch? De binnenland. Ja, dus eigenlijk, woord toe dat hij eigenlijk in Nederland, maar je doet lastig. Isabi toch, dus dat met kotting. Dus laten we ze noemen de binnenlandbewoners. Isabi, onder de Saramakaners, wap chi oneenigheid bekwam omtrent agramang. En usabi ook toe, a VP begon lisi op bezoek en amanogo bar odi. Isabi tigo yung dorpu in bar a grama odi. Isabi to of a kapitein te ay go na din inheemse bevolking. Fa ibe fen akise dati, de man vindt takere no grama fusama ka geher aboy ko ni wordt niet gedragen. Op een bepaald moment, de man bij wan dinwa wan briefie in go na VP, maar ze hebben ervan afgezien. Isabi to man de man vindt takere libasani asan na wan chintori. Dus zij denkt ik heb zat dan. Toen we takken kring van de
Grama tok. Nanga desmasang di inabenalan tok. Mek de tedema edu, mek de sapsa de du. Mek de no opo, e rigeri, e jompo du bepaalde sansa de no musdo. Wandang, mi fentaki, grama srefi, fade dape, de grama ne du de eurokobung. Wan grama feitelijk te iluku wan grama, te iluku in de Afrika kino, de sitaku wan grama, na leku wan kune wan grama de. Te ama de in wan dorp, na ama etaki lek fama na wan grama faliba, na ama mustak faliba. Maar in een systeem voor grama toch de grama ook toe toch dem kenki de manier if ding. Want de ne chadep china facile fa dem chadep ching. Pi misi fu no era grama. Fa metake ngam ne take wan fasi. Mana sa machine metaki. Taki fo de dape ook toe de grama une luku dep chin fu no. Une ka dep chin kwa bang une po dep chi pota bang utakanga dep chin fu no. Maar we jeren no mota grama de want bijvoorbeeld luku jate wan preso ko sera tapsi de moko bo wa winkra tapsi da pe wan bigi winkri grama no ka tegi mitakane sap sepsa ai sap sepsa asa bumbu sepsa e wakai tek de monif de na ondergrond mek de lip de manier if den da mek de lip de manier if den te do du de san mek de du de san ni en asa fa grama di sina afu na nga afu Sumana unu fuko tegi Brunswick tak ano makoy na liba. Wins ama konda pe ama no firi fuko giyu odi asan dat no mute wan problem. You no sab say chamang. Dama ko ama no ko wins fa grama da pano de tableti tu. De sanom go sukuleti tap Brunsi. Asap sumana Brunsi do tegi Brunsi tak Brunsi nom kuasa maka. Asabo Brunsi lona samaka. We tak ba me kago puya kastulo. Da akas tu dus a lotok dus kutaki fam kalaki dus kutaki a tradition system tok da tama pour a lo fu akas tu da makategi brunsi nom konda pemoro en des masay du desan dati tok anagrama por solo ke du desati Mana de manse da tapsi da pe play kon male fade koni mek dem briefi mek de sani se de fromo sanko te de du de santo mek de sa fade du de sani en de grama motegi u motegi pi mi si fu no grama ano fan fasi metakso we te rule grama ma do grama uroko buntu wantu ap chinja foto wa bib chabe na lantune luku de pchifunu une takanga u fo de grama na te wan fanu du nek fu grama une yere Wins de man kisa money le fa de ma esma effectifu tak de ma money mus hey. Man nek fu de man ya amoni shwaki. Amoni de man shwaki ma mek de man takanga de ching. Mek de man no luku Brunswick. Mek de libama me kama de frey. Amana ching fa kondre. Ataki fu no dat tok no tu sra na ma wo kombong. Want we prata sani sumana sama ka sumana matawai, sumana kwinti, suma fotomang, wala mala na wang, ana wano mude, da sa wecha pratiko mindri, da understanding edraya politik no de duwe fire sa we bari, ana understanding kiru ina kondre, terwijl lublaka mono setu edekawanto, be setu edekawanto, dat de mano bofe na kans dati, etewe gwanga de maniri funo, me baru no gramang, ag masa meka papira dati of sang adu, pot sanko pot jak karantina nga Facebook, we bare meka hawa panga desande, ano wala lifestyle u de manjata foto yaso, desanda tu silek buslak, tiyo ko kwanga bumbo item, au tapu yata. 100%. Sa Yufen fu atori Steve, asama ka gramang isabi Hayward nit kadrage nang resort sana anu saptak akis dati abe play since NDP. Doch DC bouters bem kisate sa tuma amang kisagi amang mar ages like afalak no snap bakamang. Isabi ma amang srefi tak no namin nagramang. Fa si desot situasi di si ay sar gi spaneng manche si ogtu na den krutu nang resort sandati fa isi usually like na mas ref kan si like tak sa iri kanesa ubanu matra malik grama matis uwita og
Wanneer het gaat om functies, als dat lastig, maar last in functie. Dat betekent dat sande. Zeg about functie toch, dat nog lassie. Luko asan programma dat betekent dat praat de man acteur. If man de man stemmen, luko even naar doesuma na dorpu. We kan van gaan kunnen we stem suma op een gramma. Dat if man kan helemaal po, if follow stem tak amas na gramma moest doen. Dat am te men. Maar pas follow dat no anamansi. Dat betekent de vakbond asan ons doen langer. If you don't gramma voor binnen 5 jaar, je kan doen. Maar if you no doen binnen 5 jaar in gwe. Sasande. Maar amang tans doen aan zeker dat moet pa dus amang tans doen. Je weet wel leuk hè, want de man praat toen nu. Ja, fotoman, ja. Touwtjes heeft dat gedaan. Ja. Oké, wat belangrijke vraag dat we tapu. In een periode die zie, je kan karwan sani, want we hier telkens in de interview met accentueren, dat agerselijk de mij taki ja, sarana mij klagen, maar na afas van sistema eroko. Isabi, you man noemwa bunsan op sa regering do giu. Teno. Regering. Tangano regering is nu doen als me. Ano give me one, ga je follow. Next time nu tangano ete. Luko pas, luko hele gewerkt apa ukujaso. Luko chiwoyo, is niet sape hè, chiwoyo. E fi dat is met de one die moet zeggen luko, is mo so de maak jong, de mas neroko. De man do next. If you go pe chiwoyo talk. Boy, mi sef no believe dat jong, dat ik gewoon parkeer plaats gewoon a start sef kan make man parkeer, make mooi op epai baka. Die ben gewoon normaal. Next time man dus regering is give me, die man do next. If me so 5 minutes levi, me na next. Dus de weekend maat me luko regering. Mi sat regering zo 5 jaar lang ato. Mi sef zo me luko. En me go 5 jaar lang aan binnen ngamang. En na 5 jaar me luko sa me do. If I look me, ja, if I look me in Espang. Ja, 5 jaar lang ik wat regering doen. Je komt in ngamang, if you overleving Italië be, if you dire. So even dat kan man. Ja. De heer Pansa, sot bunsani yushi sa regering dis do teno. Tangan utok. Dus kutaki. Dus of de man be put doti op tijd ete. Si pasi dan be katak de man be doa busani. Matanga dat serve tranga ja regering man. Doti dus ak fas fa kondre de nunu dit ook dus alla fasiere me si tak tra fasino dere mek presi abrere. Want we fuck up ego mek presi abra. Me ano van fasi me tak so mi ano an bote share ma system fu samesi press fu no nanga press brus damesi taki da moro bete bouter sa betang. Ja toch. Dat me taki fu een fotoman toch. Me altijd zo den taki abu nanga fotoman anga ayon di stani no macha saranang. Say dem ek me tegi de asanati. Wins voor een fotoman tantok. Op de ma op alle soort manieren maar creëer dat na de ma abi de ma sabou de ma safa de ma creëer luko de ma tak boter se nyamoni toch de ma tak boter se tek ome money toch Sedi. boter tek ome money de ma tak ken tak boter tek ome money hoefdraad go tek ome money kon maar je ziet tak die hoefdraad go tek money kon de man kasra na toch sa de man do toch je ziet tak de man bou wansan je ziet onderbon. Je ziet de atoso, je ziet de passie, je ziet want to staan. Dat wist de man teki srefi tok tok je spama ino spanso. Maar de man ja et teki nomo maar de man uneshi next. Want het met taki van foto maar wint van amo sani luko laptop na ja laptop. De man tak laptop tek ome money. Ano persoonlijk we karamane maar me sorry van een foto maar et denki. Is dat wie tok? Maar toch, ik kon nou woorden, je taki. Amang, je ziet amang teki maar, moet nog tak amang teki. Je ziet amang, chansa libis maar taki tak amang teki. Maar je ziet wins amang teki trefino maar tak nek. Want amang draya yeri woord zit al woyo kopoti. Dan no hati toch. Maar je teki no mo dat ine zit dat nou een foto maar creëer systeem.
Denk je no motaki jongu, ayo di stane danga denk je no motaki Hanuman tok, tak teki herde, isabi tok teki lai, maar a stad Creole no de so. Af dat me so de mataki, zonder de stad Creole, a kondre no go. Ja, oké. Wat taping? Soort boodschap jullie abigi asranang people nang regering. Oké, maar want Asran people, luku boom, ushi suma de man no talk, de maki, ishi suma bij de enemy, sabe fight NDP. Ishi de man kono sito, en ushi tak, unom stem op de man si. Upot een vrouw nek president, een vrouw nek president na ko meka da amoro boom. Ja. Want de man is even in sabiera, maar ook op een vrouw nek president, en mishik ba. Kot een vrouw Simons, ada tikik ba, we powering. Ada liberté op ervaring met daar konde. Met daar konde. Want man is swaki. 100%. So vrouw jullie si sa jullie magi wan kans pansa mat amasi jukwan sanik ba isabita. Bena yun na MPSR. Me kusuma. No. Ma suma jullie si. Sama di seguitori enemy. Ja. Suma ya sile. Eh, mami wan sorry tak na. As we sit here, so what you have the MPSR and the NDPR. No mau go tempat teratur adi dati, mau go tempat teratur. Maksud vrouw jullie wansi. No, I'm not like fama tak bibe de bibe shi wan vrouw tak sang tak ay vrouw sa mi be wan ni tok mine share man. Ma, jawala persat. No, ko taki mi ati persisere suma mi bedenki. Ma want del Castillo mekning ook Mi bedenki shanti finishan. Shanti. Ja. Asma dati mi be kan shi taki. Dus de ervaring voor EPA. Abe kan leer voeren van pa want en ang EPA beta inwa uso isabi tok akel kwekem chinkonde da mi be shi lekande asma dati mek de be kan sukuf kan ma tra fraude te masuma mi be ma sei den que sa mi want ta kwansan e for tu brudo an e mal u de tapataki bata MPS tok motak komito e for mano persoonlijk motak komito no ma mi lek one of the man voor NPS zou we zien gewoon une termi we feesten maar usap fami euro kotranga in NPS tanga no me euro kotranga gi NPS tapastrati isabo me taki mekisi isabo me sma libinangami isabo me sma wan shimi isabo me sma ekosmi isabi isab omesma age section da me lukutaki yongo da mi eshitaki afasfa u de NPS kenki de maniri fuso abiere wambino denanga de maniri fuso so abi u kenki de maniri fu no era man van met taxo ano persoonlijk maar bepaalde staan voor kenki de maniri fu no ano ate asane kong bada ai ik direct smak stikken aan euro ko era man u kenki de maniri fu ere want dan sameshi omesma sang uroko in gi apartheid mek wins van of apartheid kis 3 zetel tangano dam sitak uwai ala desma dat potawan sitok ma NPS tok me bige waarschuwen no ere usap sawe do minos tatanga uno ete wan minawa NPSer ete metawa NPSer ma bosko pudis tok me senen ko gi uno takum sap sawe do kenku maniri na oso da pa grunjari want me follow kunu at komine kontaki ma kenki de maniri fuso abila pede NPSer ai maar u bekar wan sani net mevrouw Shanti usap tak wan issues ref be play drape isabi as mabe ko ina parte nang are sot sandati en dan a voorzitterschap kafa ibe shapi story dati in het kort dus a story dati tok de dan mensen tok na de NPSer na demande de schrefi dus altijd je apuang sa ego boom
altijd je apuan saigo kurong kuruk tu. Dus daarom ik asan no luk dapat gurung jari. Tangan no met je tak maar hoofdzak toch broeder moet tegen jullie qua journalist toch. Dus met de maf NPS begin kinka beroep of ding. Ja, 100%. Nee, krintaki na krintaki. We gaan het afsluiten. Stephen, if je op even dat monsteroting, dat mo bardes maak, minus op even een bardes maak naar Holland of sang. Ja, samen met bardes maar Holland, als je het met Chunu, we baden die, als je nego no, maar everything, we checken staaf, we nego hostel mangba, we nego give up. Als je met Chunu op elke manier, we doen tjosen, we boren janga volk, we pap volk tjunzo, en op tjunzo jang, en we gieten gratis, we zeggen me komt tjumoni. Dus we de jaso, we namen no we doen tanga 5 jaar of tanga 4 jaar, we lukken zelfs maar demasi, non komen we daar ai. Daar ai, lukken zo potong vrouw, akba. 100%. If ik op even dan moet pendra pe. Wacht die op pansa desma bo pansa yo bar desma even ook zo. Ai me bara las ranas mawa odi we barbar de birti Holland, België, Paris, wins petude, wins sama kode, wins pude. Mi sapta ko le ifa kritik fatori sama kama pansa ya tu. Mine nak bi edanga unu isa fato. Dus dan me baru toch wa odi da betak to do en boom. Me bar alas rana ma odi wasan up to me wan takitak mensen alibitranga ma umoru srefu takanga de chifunu. Want wins fano fana de chin dat u de chinu wa bifkan cara kondre later. Wins fano fa uno lib de chinguin wa libisano bungi ding. 6 euro bakan na uho de china oso. So drai net tapu tok usuku for de china oso uno lib de chilek swear for lek una ting ukis de chima une ageste kune spanga de chin fu so kisi. Di safa tok a kondre tranga tru ma da tok uitwa ai tap de chi uluku de chimbuere me bar alasrana ma wa sweet odi. Blessed day. 100%. En ja, zo heeft u het gehoord van de heren Pansa en Stevens. If de mantak wansa ni sanofiti, dan bieden we onze verontschuldiging. Maar zo is het al over straat. We go tapas straat, we go accidesma, ding, reacties, isabitok, de misnoegen desma uit. En ja, dit heb je in een land. Ja, asan nego pchinso. Alston Sana Jong is signing out vanuit hier de Breestraat, blok Visie Woyo. En we met die wantralis baka. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu Nyusu, pas de straat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu Nyusu, pas de straat is refbuntu. Suriname zo'n hele klan, maar go depti elk wan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriyo, ya fans of shini, isha idole in distance of innings. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu antai gesta kai go. Be koro sinanga